balik lagi di channel aku, Rini Novia. Apa kabar kalian wey? Sehat-sehat aja kan? Oke, di video kali ini ya aku pengen mukbang lagi, gengs ya. Aku di sini pengen mukbang pakai cumi ya. Aku masak cumi asam pedas ya, geng. Sama ini ada tahu crispy pakai sambal bawang, ada timun ya, gengs. Oke, sebelum itu jangan lupa kalian subrek dulu, geng ya. Kalian support dulu channel aku nih we ya, biar makin berkembang lagi nanti ke depannya ya. Oke, nggak bakal lama, aku langsung berdoa. Doa dimulai. Amin. Yuk, ambil makanan kalian we. Kita makan lagi nih ya, kita mukbang lagi nih dah. Mari makan, geng. Bismillahirrahmanirrahim. Mari makan. Wow. Enak banget ya. Kalau kalian mau resepnya ini sudah tayang, geng ya, di channel YouTubeku ya. Resep cumi masak pedas, asam, manis, gurih, semua dibantinya ya, geng. Ayo makan lagi, sikat. Sambal bawang. Cuminya dia fresh. Wah, asli endul banget, geng. Ini harus kalian coba resep asam pedas cumi. Kalian juga bisa tambahin udang, kerang, kepiting. Ini saus dijamin endul, geng. Wah.
Wow. Makan. Wah. Wah, gila sini, aduh, jatuh. Wah. Lama-lama sambal hot. Wah. Sikat. Wow. Terus juga gang. Wow. Ah. Wah. Inilah. Udah habis ya gengs, nih lihat dong, alhamdulillah kenyang banget dong aku gengs ya. Thank you buat kamu yang udah subscribe channel aku, yang udah support terus ya. Thank you banget gengs ya. Oke, sampai ketemu lagi di video aku berikutnya. Kita makan lagi, kita masak lagi yang enak-enak pastinya bareng aku, Rini, Novia. Oke, thanks for watching gengs. Wassalamualaikum, bye bye.